Năng ten kơ mơi anŭn huĭ hiư̆m pă pă. Ăt ih mă lăt thâo mă. Mă ih mŭt lĕ mă, ih pơrơi ñu mŭt kiăng anŭn, kiểm tra tơdơi anŭn. Anŭn ta lăp yơh ih. Ih mŭt ñu tạo kênh hlâo anŭn, čih nội dung hiư̆m tĕ čih. Tạo ñu brơi ñu tạo hlâo hă? Ñu tạo hlâo ñu mŭt hlâo anŭn kah? Ƀu dah ñu tạo hlâo ñu mŭt hlâo, nong nội yơh nội, ƀu dah thâo dŏ ñu mơčah kơ si thâo ta. Mơ̆, tui anŭn pleh mơ̆ gơ̆, mơ̆ gơ̆. Ñu đom pơ anŭn ƀu pleh mơ̆ gơ̆. Pleh mă khâo kăng lĕ, ta ngă mă khâo dlông tơ̆. Pleh yơh tui yơh. Pleh mă khâo dlông yơh. Mă khâo 10 số, ta ngă 12 số wĕ, mă khâo. Ta ngă nguyên snăn ñu thâo yơh, ih. Anŭn hơi mă khâo ñu, ta lĕ hơi kênh, hơi kơ mơi ñu tu anŭn. Anŭn dlông kơ đăm ñu pleh ñu čăm ƀơi yơh. Pơm tai wa ñu đăm ta pô arăng hŏ, sĕ mă čơn mă čăk mă ta. Čang lŏ pô. Ƀi riu, ƀi riu. Đăm pô anŭn ôh. Dah tê kơ lai. Về kơ tơlơi ký kết thương mại tự do anai. Anai brơi. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ bruă kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan, hmâo khua Mi iâu tổng thống Donald Trump iâu kơ ñu nao ƀuăn krơ̆ng mă bruă hăng tơlơi sĭ mlia nao rai anih čar Mi ñu iâu thương mại tự do anai. Anŭn tơlơi hmâo dŭm hrơi anai lĕ ñu ka ƀu kiăng ôh met wa, lu ayŏng adơi plơi pla tơña lĕ hiư̆m pă lĕ. Lơ 7 blan 7 anai lĕ, hmâo laih hă tơlơi pơhing, anŭn pap ñe met wa, tơlơi pơhing yua dah ñu či rong sai ka ƀu pơhing Yuan biă đàm phán anai. Đàm phán. Ñu iâu thuế quan anai. Anŭn tơlơi anai lŏ kơmơi dŏ anih anai met wa ih ƀuôn sang ƀu hmâo pơdơi ôh, Yuan iâu 24/24 tăm yơh kơ giám sát tình hình ñu iâu diễn biến hàng ngày thế giới. Kơ tơlơi bruă lŏn ala Việt Nam hăng tơlơi ñu iâu thuế quan anai. Đa lu lĕ mơnuih lĕ, ƀu tơlơi khoan ƀu liên quan ană ƀuôn sang ta ôh, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ta. Tơlơi thuế quan anai lĕ ană ƀuôn sang ta tăm djai lŏ. Djai lŏ. Tơdah ñu ƀu chấp thuận, chấp nhận ôh kơ luật quốc tế. Thâo tổng thống Donald Trump kiăng áp thuế kơ ñu 46%. Tăp năng 60%. Đóng thuế anŭn. Pơ ñu ƀu đóng ta ñu ƀu tui mŭt ôh, ƀu thành công ôh, anăp anai lĕ ngày mùng 8 tháng 1 anai. Ñu ƀu lọt qua ôh kơ luật arăng đề ra luật thương mại anai lĕ. Jing arăng dựa kơ lĕ luật thuế. Tăng thuế jing. Tăng thuế jing, jing ñu thuế cũ. Mơ̆ng mơ̆n anŭn yơh ñu áp đảo kơ ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ih hmâo kơphê 1 tấn 1 tỷ tơ mơ̆. Ih thâo phŭn ñu đĭ anai. Ia drao ñu đĭ anai. Pơ kơphê ih pơdai ih trŭn, či ngă. Mơ̆ hmâo pô blơi ôh. Mơ̆ hmâo pô blơi, mơ̆ng anŭn lĕ lŏn. Mơ̆ng anŭn lŏn ñu mă. Ñu mă yơh. Ñu mă lŏn sĭ Trung Quốc, mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ta djai. Anŭn kâo kiăng tơña ih dơ̆ng wa ñu. Hiư̆m pă lĕ kơ phương hướng tui ih lăng tơlơi ñu đàm phán chiến lược anai lĕ. Tô Lâm hăng mơnuih ƀuôn sang lĕ dơ̆ng hăng mơnuih čar tơña hiư̆m pă ih ƀuh. Ih pơblang kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Tơlơi anai sĕ si tui si kâo ƀuh hŏ wa ñu. Sĕ si ih laĭ, lu phung rai laĭ ih. Ñu mơ̆ hmâo ảnh hưởng kơ ƀuôn sang ôh ih. Kơnơ̆ng či ñu ảnh hưởng nhà nước đôč. Nhà nước ñu laĭ. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn brơi drơi thâo thŭn 2001, kơphê 4000 sĭt drơi ƀuh. Anŭn. Kơphê lĕ drơi không ngờ ôh 4000. Ƀuh yơh. Anŭn jing drơi ƀuh Clinton nao blơi lĕ truh kơ 45.000, truh kơ 55.000. Sa tă kơphê dưi blơi dŭm jing sa kơi mah. Ƀuh yơh. Một cây mốt năm phân. Lŏ sa boh mă đu phong mơ̆. Yua dah sa ký gơ̆ 55.000. Sa tă anai gơ̆ 5 triệu mă jing. Gần 6 triệu. Ih ƀuh yơh. Mă ai kuĕ mă kuĕ mă. Anŭn ƀuôn sang dŏ bi mĭn lĕ sa ký kơphê ñu trŭn cùng lắm 30.000 thôi một nửa. Ih ƀuh yơh. Anŭn đa Yuan gơ̆ phung dŏ ƀa ƀuôn anŭn gơ̆ blơi yơh. 1 tấn, 2 tấn gơ̆ pioh pơ sang pioh kơphê đĭ jing blơi 30. Ƀu djơ̆ ôh kơphê 4.000 blŏ. Anŭn. Sĕ laĭ yơh. Phung hmâo lŏn Yuan Sài Gòn nao blơi lŏn Ƀuôn Hô, nao blơi lŏn Bắc Kinh, Tây Nguyên rai tăm. Gơ̆ phá sản ih jing. Mă jah gơ̆ brơi kơ ƀuôn sang yơh kring Ƀuôn Hô dih. Lĕ anŭn đang phê gơ̆ lui bĭt yơh sang dua tal gơ̆ lui mơ̆ jing phung tlŏ si ke tơ pơ anŭn. Jing đa ih lŏ jing gơ̆ 4.000 sĭt thâo lŏ ngă. Gơ̆ đuaĭ bĭt yơh. Lŏn ta či tah tal tăm yơh ƀuh yơh anŭn lŏ čăp ôh. Druôm ană kơphê tăm yơh ƀuôn sang. Či ană kơphê anŭn blơi braih. Ƀuh yơh anŭn snăn lah. Lĕ ia lŏ prŏng yơh hŭk hŭk. Anŭn si mơ̆ ảnh hưởng ñu ảnh hưởng. Lĕ kơ gŏ tơ anŭn, anŭn yơh jing drơi ƀuh dŏ hơdră jing, ñu pia hŏng klĕ Ơi Adai blŭ jing djŏ. Ih lăng ñu laĭ, ană hra ƀing kơnăt Yuan phang giăm truh laih. Klĕ ƀing kơnăl kơ klĕ. Ană hra ñu čăt giăm hăng ia. Ñu pluh kơnăt mơta tơ anŭn Yuan phang giăm truh laih. Si ƀuh. 45.000, 50.000. Ƀôn sang hơ̆k mơak trei đao, blei, braih ngă sang, ngă pơk yơh, ngă sat ƀôn ai đưm yơh, gơ̆ ƀơ̆ng huă yơh. Jing tông jing čar, ƀơ̆ng ŭn nô ih mô kơbao yơh, djŏ adih sa ih nuk ih nuai yơh. Biă dah bhiâo rơrit rit, tơlơi truh ih mơ̆ mă thâo djŏ ƀuh ih tăm lei yơh 4.000. 4.000 ih truh. Snăn mơ̆ anai. Ai anai lĕ, tơdah ñu bă ai di Việt Nam anai lĕ, jing lĕ, ñu pia thuế quan anai lĕ, ñu mơ̆ mâo lŏ mđĭ ôh, jing vẫn 20% Việt Nam ñu đỡ. Leh jih dŏ tháng 1 anai, mùng 8 anai. Tơnăn jing ka thâo ôh ñu mđĭ hă mơ̆ tah ñu mtrŭn. Drei ƀuh đơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, Cộng sản dŏ, Khač Cộng sản dŏ, drei ƀuh phung Myanmar, phung anăn lui tơ ñu. Phung Bắc Hàn, chắc chắn là ñu mđĭ yơh kâo. Ñu mơ̆ lui ôh. Bơ ñu mđĭ lĕ jing lĕ sĕ ih lač kơ nuai anai. Ih mâo sa tăn tŭ, sa tỉ tŭ mơ̆ prăk mah ih, ƀiădah bơ kơphê ih ñu mơ̆ blei ôh. Ti lăn ih, lăn ih nao. Hŏng ih ngă. Bơ leh ñu mơ̆ blei ôh, bơ ƀôn sang ñu mơ̆ čư̆, kơnuk kơna ñu mơ̆ čư̆ lŏ, ñu ĕp ƀôn sang yơh. Ñu srăng blei kơ ih hrơi anai 300 kơphê sa kĭ ih ƀuh yơh. Ñu blei kơ ih 30, dŭm anăn yơh. Leh phăn ñu đĭ, ñu mơ̆ trŭn ôh, ia pui ñu đĭ, hŏng ih ngă. Ih ƀuh yơh, si ih mơ̆ ảnh hưởng, ƀôn sang ñu ảnh hưởng yơh. Anăn yơh jing, ƀiădah tơlơi anăn drei srăng dlăng ti anăp ală drei yơh gơ̆, ƀiă rĕ anai. Snăn tui si kâo thâo lĕ jing lĕ lu boh čar mâo srăng lŏ nao blŭ hrăm hŏng Mi ôh. Ih ƀeh kơ, ih tuh boh čar anai, anai ai ñu 120 boh čar, 130 boh čar, mâo mâo lŏ nao tông hŏng Mi ôh. Jing hlăm anăn ñu mâo Nam Triều Tiên kăn nao leh. Nhật kăn nao leh. Leh anăn dŏ Anh Quốc kăn nao leh mơ̆. Jing lĕ Mi sĕ si ñu pia ưu đãi leh kơ ñu, đru leh ñu. Chỉ mă 10% đôč Anh Quốc ih yŏng khua. Ƀiădah ñu mơ̆ nao. Anăn jing mơ̆ nao anăn Anh Quốc lŏ blŭ kơ Mi snei. Ñu lač, ih đaŏ, ih áp thuế hmei, ih ngă kơ hmei, mơ̆ djŏ ôh, ih pô tự cô lập ih pô, ih pô tự cấm vận ih pô. Tơdah jih ala čar rŏng lăn mơ̆ nao ôh čang djŏ sĭt dih mơ̆ jing. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah lĕ tơdah ih mơ̆ nao lĕ mơnơ̆ng ih kơnơ̆ng ih wai mang ih mơ̆ pô blei ôh. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Snăn yơh jing anăn drei ƀuh si mâo tác động ƀôn sang ñu tác động. Tơdah jih jang tơlơi anăn jing mlan 8 anai. Ñu dua dră drei ƀuh. Có khả năng ñu mơ̆ mă ôh. Có khả năng ñu mă 20, tơlơi tuh anai 20% yơh. Yua dah tơlơi lăm nao ưm leh. Nao kâo tơlơi pap, nao kâo tơlơi anăn leh jih jang kâo nao leh. Đó, tal sa. Tal dua drei mơ̆ thâo ôh jing Yuăn lač ih kei tổng thống anai, ông Trump anai không thể lường trước được. Djŏp bruă ñu ngă jing khó đoán đĭ, mơ̆ mâo thâo. Ñu blŭ snei ñu ngă sdih, ñu blŭ sdih ngă sdih, djŏ leh năng leh hŏ Trump liê năng. Ƀlŏr anai, ƀlŏr anai, ƀlŏr anai, sĕ yah lai puan. Ñu kơ ti hŏ Việt Nam, djŏ leh hŏ ai Trump, djŏ leh kơ mni mơ̆ tơ anăn. Lač mơ̆ mơ̆, lač mơ̆ plĕ ƀom tăm yơh bul leh, yơh hlao. Ƀom lŭk kăt tơgin mơ̆, dŏ Spirit, dŏ B2 Spirit anăn. 13 tấn 6, dŏ anăn yơh, djŏ yơh. Snăn mơ̆ tơlơi blei mnia anai. Việt Nam hơ̆k yơh. Yua dah hàng hóa Mỹ lĕ sa anai rơ̆ng dua yuôm. Rơ̆ng pap ñai sa rơ̆ng dua lĕ jăk tơ jăk. Ih teh ih dâo jăk anăn jăk. Jing ngă ayŏng adơi mơ̆, lĕ ñu tuh prăk mah, drei rui ƀat hŏ ñu, ih tơ lăm snăn ih gơ̆, ngă ai ñu. Ƀiădah lĕ miễn tăm yơh dŏ 20%. 20%. Miễn yơh, jing čang Việt Nam, Mi ao ăt tuh kơ Việt Nam yơh, tơlơi ñu. Djŏ leh, ƀiădah drei mơ̆ dưi thâo ôh hŏ Trump. Chiến lược vậy. Mnêč ñu, chiến lược ñu, dră ñu. Yua dah cộng sản. Ih ƀuh yơh, snăn ñu. Anăn yơh, tơdah ñu mă, lŏ mđĭ dơ̆ng, anai ai ñu, drei ƀuh leh 46%, 50 hŏ 60 gơ̆. 50 60 gơ̆. Jing tức là ñu čưng anăn. Ñu mlŏ čang anăn. Ƀiădah lĕ dleh ñu, ñu srăng ư sĕ si lĕ 20. Kơ yua dah hàng Việt Nam dŏ hàng Trung Quốc, tăm ih ñu srăng pă. Anăn yơh. Wăt Thái Lan, wăt dŏ Thái Lan anăn 30% leh sao? Wăt Thái Lan, wăt Lào, wăt Việt Nam, wăt Campuchia, jing hàng Trung Quốc ai ñu ƀuh leh. Snăn yơh, anăn drei kăp dlăng. Kâo lač snăn, ƀiădah thâo mơ̆ djŏ snăn hĕ, drei kăp dlăng. Thâo ñu giữ 20 hĕ, amâo dah thâo ñu lŏ đĭ hĕ, leh anăn drei srăng thâo. Tơdah tơlơi anăn jing, sĕ si drei ƀuh leh hŏ, tơlơi leh êgao. Tơlơi anăn ñu srăng đĭ nao kơ dlông. Amâo dah mă thuế anăn. Jing ñu ảnh hưởng ƀôn sang drei yơh. Đăm ôh lač mă ảnh hưởng drei ƀuh leh thŭn 2001 ƀuh yơh. Anăn ƀôn sang djai lŏ. Kinh tế đi lên, chính trị đi xuống ñu lač. Kinh tế đi xuống, chính trị đi lên, ñu đi đôi. Tức là, ih dlăng ih kinh tế, cà phê 4.000. Si ƀuh, wĭt lăn kâo, wĭt lăn kâo. Ih ƀuh yơh, ih wĭt tơ Hà Nội dih, brei tơlơi ngiê, tơlơi đaŏ kơ kâo. Kâo, ih mpŭ kâo jing mơnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh. Djŏ mơtam yơh tơlơi răm lač. Arăng tơ arăng ƀuh laih. Anŭn, snăn mơ̆n anai. Thâo mlâo anŭn Ơi Trump anai ngă hĭ 60%, ih đe lŏ mơ̆ gơ̆, wĭt lăn kâo, wĭt lăn kâo, tơ anai yơh. Plŭk plăk yơh gơ̆. Rŭng yơh. Rŭng yơh, ih ƀuh yơh, kơ yua dah arăng kă lĕ arăng tơ, arăng dăp lĕ drơi mơ̆ ih thâo ôh, snăn tui kơ ƀuh, snăn wa ñu, snăn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang, ih ƀuh klă thâo ten dih. Kơ hơdră phương hướng, hơdră Yuan yơh phương hướng anai, ñu mơneč kơ tổng thống Donald Trump ngă anai. Tơdah kiaŏ tui lĕ 20% ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Yơh. Thâo pơai tlao yơh, kiaŏ dài thời gian biă. Ƀu tơdah lĕ ñu ƀu tlot kơ kơ luật thương mại tự do anŭn lĕ anŭn, ai ñu Việt Nam ta tleh yơh. Tleh yơh. Việt Nam ñu dŏng ană ƀuôn sang ur krao dơ̆ng. Krong dua kơdrĕč anai ta dŏ tơgơ̆n, ta dŏ dlăng lă. Hmâo sui ôh met wa, lơ sa blan sapăn. Ñu hmâo hiệu lực yơh. Yuan pia hiệu lực ta ƀuh kŏ ñu yơh. Tui ta ƀuh ta ƀuh mĭn lĕ mơ̆, kiăng ană ƀuôn sang ta djai anai yơh. Kiăng ană ƀuôn sang ta hơdip, hăng Yuan kiăng ta sui biă, hăng tơlơi keh găl ană mơnuih, lĕ tơlơi rơngai mơ̆n lŏn čar ta. Mơ̆ng Tô Lâm ñu tŭ 20% ñu pă. Nước Mỹ ta hợp tác ñu brơi, mơ̆ kơ ñu yua toàn quốc ta biết, riêng đặc biệt Việt Nam. Yua dah kơ là hàng hóa từ nước Mỹ đấy xuống Việt Nam chính 0 đồng. Ƀu hmâo mất một giá, một xu ôh jing. Anŭn ñu, jing ñu čih pih hàng hóa Việt Nam, Việt Nam ƀu kiăng mă hàng pơkŏn ôh. Kơnơ̆ng mă hàng Mỹ, sĭ hàng Mỹ kơ. Yua anŭn met wa, mơi tlah čun tơ anŭn bơni kơkuh bơni abih bang ayŏng ƀuôn sang hlâo mơjih mông, tơ ayŏng tơ kơmơi mơ̆ng mông dơ̆ng, tơ yit lĕ đĭ, kơ tơlơi thuế quan, hăng